ndabasabye Randi basi ni mu je nabaretse basi nanje ndashaka kuvuga bamene Jinela nturire vuga oya jewe vraiment reka mvuge kandi ikintu kimbabaje ku mutima nanje yo mama nukuri jewe iri higanwa Elsigre tangira arabizi kumbure yoba yarambonye kuri liste bigitangura mugabo nanje narakomerekeyemo nukuri kandi bidasanzwe umutima wanje urababaye urumva jewe nabuze nuwo nitura mbwira ikibazo mfise naridoze mbura niyo nidogera mbura nuwunyumviriza mbura nuwumbwira ivyo arivyo baraza barandondera barambwira yuko ndi kuri liste y'abantu bari mu higano ndavuga okay fine ndakora n'amavideo ndiko ndabwira abantu bazontore ayo mavideo yo kuri Irebe nyene bazoya postinga ku mapage ya Irebe nyene ndiko ndabwira abafana biwanje muzontore ihigano ni ryatangura bizogenda ukuntu kuzontora hanana ibintu nk'ivyo nyene ti fine ti nta kibazo video baragenda kuzeditinga inyuma y'imisi mike nza mbona umuntu yandikiye ati burya rero turagusabye utubabarira ati wewe jury yaragukuyemo mu bantu bazoja muri iyo competition ngo kubera ngo umaze imisi ngo ukora content uvuga yuko twara abagabo b'abandi jewe ndavuga none zunuma urumva je ndavuga nti none izo content zatanguye kuza imbere yuko baza kundondera ntibari babizi ntibari babonye kubera iki baje kundondera ko iki banshize kuri liste izina ryanje bari babizi kandi si by'abagabo gusa kumbure hariho n'ibindi muramvuga bikabakora mu bwenge canke ntibavyakire nk'uko bategetswe kuvyakira ariko ndavuga none mukeneye aba influencer bameze gute bavuga iki bibifata gute bambara gute nyene mu ncamake ndabura ivyo arivyo uwo muntu sinari gushobora kumusiguza kuko nawe urumva baramutumye kandi urumva yategerezwa kumpa feedback umva umuntu wamaze kuja muri competition urindiriye bako bakubwira suite y'ibintu bikurikira ariko ukarindira ukabura iyo bihereye je barambwira ati ndababara ndavuga none iki kwari nico bompora vraiment nta n'umuntu n'umwe araza avuga ati nukuri ujya mwana bijya bintu kweri ni jewe Dina ata content wobu mu influencer gute Jenyene nico kibazo mfise kama ni content nimecreye ikaba hit deja nabo bari muri jury n'abandi bategura yandi ma event mikabashikira kweri ki waca baza kuyimpora ngo urumva ngo iyi content ngo kandi bari banaje no kundondera niyo content bayizi inyuma rero bagaca bavuga ati uyu mwana mukuremwo tibi bintu byarageze kure byavugishije abantu benshi ntibavyakiriye neza bon jewe sinzi ko ari je nashatse kwikunda no kwitahura sinzi yuko mwebwe muri ngaha kuri live mwoba mwumva yuko baba barantesheje umwanya canke nanje baramfashe nabi berega nyatari ikibazo cengira eske nk'uwaserukiye Irebe kuko n'ubundindiriye ko chef wa Irebe aza mwiturindiriye muga nk'uwamuserukiye mumbabare nsiyo ndamuhamagara mumbabare gato nsiyo ndamuhamagara kuko yagumya kwepa kandi yari yemeye kuza turaba kwepa Dindira Davina ndasavya nyishure ego sawa koresha appel direct kama umenga on ntahari oui jewe ahubwo gusa sindi ikintu nashaka kwishura burya byari ibibazo vya miko ikibazo ca Jina naco mfise ndacishura ko nukuri twarigeze tuvugana nga Jina uri sure ko bambwiye ko ari wanshize kuri list dufasha twishurire rimwe twarigeze tuvugana none we LC sawa je nashaka rero twishura miko hanini LC umbabarire gato mu kunyishura uce unyishura kino kibazo kivuga giti wavuze yuko ngo jury ariyo yatora siko Tegiye jury mweza
Jerry mwayizanye muri finale izi yuko twebwe tutari mwihiganwa canke mwayizanye muri finale izi yuko turi mwihiganwa nimba mwayizanye muri finale izi yuko tutari mwihiganwa kubera iki mwaretse abantu baradutora kubera iki mwapostinze ama video yacu mbabarire nico amiko wewe kare mu mwanya uhejeje kuvuga ngo ndazi mu mutima ngo MC urumva ibintu ngira mvugira aha naje nk'intumwa nka porte parole canke nka communicatrice singira ndabivuge nka MC beta amiko jury bayihaye amakritère ayo makritère ati niyo muza kwitwaza kugira mutore aba influenceur muri ayo makritère harimwo critère imwe ivuga ngo celles ou ceux qui n'ont pas soumis leur vidéo canke ata vidéo bigeze batanze ata bari exclu de fils muri iyi competition ya Irebe Best Influencer Awards. Abo ndabo ni abamubona Amipro, Mona, Tiam, Samandari, l'autre Landry n'arandi urumva Tiam gusa na Samandari ntibabavuga ko cyane kuko urumva ko bobo ngira nuko amazina kameme by'amazina umva hari umuntu abazwi cyane abafise n'abafana babamuvugira Amipro rero ikintu rero nshaka kubwira ni ukuvuga jewe nka MC aussi nk'uwo muri staff ntibyanyoheye kubona aba influencer bafise amazina hamwe bavuyemo sinibaza ko muri staff ari ikintu caturyoheye nabo twagiye turavugana ni ukuvuga rero staff ya Irebe Best Influencer yashizeho ko umuntu atanze video nyuma y'amasaha batanze acavamo directement ni ukuvuga rero ni ya professionalisme bo bavuze bati aba bantu bageze twavuga twaransa ko amavideo ategezo kuza hari abayatanze ata yajeka bace barungika umufirizo zihuse ariko urabizi ko wewe twavuganye urabizi nyumva gatoya Elsi umbabarire mu buzima ndakunda ukuri n'umuco reka ndagusomere message ya Auguste yanyandikiye sivyo reka ndayigusomera umbabarire aha ni mu gihe ama video twebwe twari twacerewe iminsi ibiri uravyumva ya telefone ya pele hari dimanche le 1er décembre ya telefone ya pele zitatu zikurikirana ndamubwira video wambuze acambira ati hello mpamagara tuvugane ndamuhamagara uravyumva acarambwira gutya Amiko mugerageze ibishoboka byose ejo plus tard mwe mwatanze ama video murakoze urumva murakoze kwemera kandi yuko dushobora gutanga ama video Imana ibaha umugisha uri kuravyumva mu gatondo bukeye hari ku munsi wa mbere atarantelefona arambwira ati nimwibagire gutanga ama video muzoba mukoze ndatanga video ndayikora meje kuyikora wacambwira ati yimurungikire Willy na Greta kuko Willy niwe yakora ama video Greta yari muri organisation ndibaza ivyo sindiko ndabesha ndayiha Greta ndayiha na Willy icyo gihe na video nimwe mwari bwa poste ku mbuga ngurukana bumenyi y'abinfluencer bari muri finale ndiko ndaza muri groupe ya Irebe Best Influencer kuko sinigera mfuta message kugira ngo ejo nzogumane ivyo nzogumane umuco mwarungitse video muzirungikira rimwe z'aba influencer bari muri finale uravyumva muca muranatanga na date ryari bazotangura gutora umengo hari lo 6 urumva niho batangura gutora video mwazirungitse vendredi lo 6 décembre niho wanazirungitse mwazirungitse uku gukurikira mwatanguye ya Delidris hakurikira Sex Love Kim Nana Samandari Amipro urumva aya namakava mwagiye murasohora
hakurikira Segihembe, Issa Thiam, Raoul, Fanny Lavine, Andy Breezy, Jado Giti, Mokenzi, Yusla, Landry, Yan Santana. Uca wandika ati kava muha abafana banyu babatore. Ndibaza sindiko ndakobeshera, ibi nivyo wanditse. Hari le 6 décembre, hari ku munsi wa gatanu. Murungika ama video y'abantu bari muri award. Izo video zarungitswe n'uwitwa LC Greta hari ku munsi wa kabiri itariki 3 z'ukwezi kwa 12. Hari saa 3 y'ijoro watanguye kuzirungika uku gukurikira. Wahereye ku ya Yusla, Delidris, Sex Love, Raoul, Kimnana, Issa Thiam, Ami Pro, Yan Santana, Andy Breezy, Jado, Intore Segihembe. Uca wandika ati ama video yose. Message ya mbere yaje yari yuwitwa Yan Santana yakwandikiye akubaza ati murashobora kuturungikira mu yindi forma kuko iziri muri document ziraremereye. Uravyumva? Wewe nyene waciye wishura uvuga ati twotangura guposta kandi nka Instagram mwogira collaboration kuri Irebe Best Influencer Award. Hadadi yaciye kwandikira umaze kwandika ngo ayo nama video yose yakwandikiye ati ko ari 11 ndabesha. Ivyo byose ndiko ndakubwira ni ibintu mwanditse biri muri group. Video zacu zarungikiwe rimwe n'izabandi batwaye ubushimwe ku munsi w'ejo. Mbega ikibazo kiravuga giti ko twatanze video duteba, ego turavyemera. Kubera ki video zacu mwazirindiriye muzipostingira rimwe n'izabandi mwahaye ubushimwe ku munsi w'ejo. Ico ni kibazo ca mbere. Ikibazo ca kabiri kiravuga giti LC wari bwabo nihiganwa bashika muri finale hagahiganwa abantu bari mwihiganwa n'abatari mwihiganwa. Wari bwabibone mu mateka yawe. Ikibazo ca gatatu niwigeze ukinyishura ariko sinzi impamvu utarakinyishura. Kiravuga giti kubera kajya amavote mwavuze ko muzotwereka mutigeze muyerekana. Mbega wanshiriyemo ntaracishura. Ko mwavuze ucukinyishura nta kibazo. Ko mwavuze ko muza kuzishura ntabaciriyemwo gatoyi. Ndabona mama Kayisi ari ngaha. Greta sinzi ko yokwemera kaduga kuko ari muri staff nawe nyene. Hogira umanuka kugira Greta duge sinzi ko vyokunda. Twaye musavye mama Kayisi. Na duge twaye musavye. Narungike request. Yeah. Ikibazo ca mbere muza kumbariza Greta ama video amavote yemeye kwaza guposta ni bararo mu mwanya wo kuyaposta canke baracarusha. Amiko kubyo wari kuravuga uremeza neza yuko video yawe yaje inyuma y'amasaha batanze ariko icura cyane sinigeze ndabiharira kabisa. Ama video rero juri yagiye from wavuze n'impamvu wanasiguye byo twanavuganye uranansigura n'ibyagushikiye n'ukuri no kugira utere jewe nk'umuntu yitwaye Greta ndanabitawe 100%. Kandi ari jewe fata decision peut-être ko nari nikubwiza jewe nka insible. Ariko curaba ni staff y'abantu benshi na jury y'abantu benshi. Bisigura ngo Ami Pro video yiwe yaje mu nyuma jury bayiha ama critères. Muri izo critères harimo ko na urumva uwatanze video nyuma y'ujya mwanya uko bigenda kose ategerezwa ugama ni nkuko utaza kuba sur place muri arena na hazoba yano nuko amipere kanciramo vraiment. Oya LC uri kuja umubabari kanciramo vraiment ni bishobora gukunda ariko ikindi kintu ni nkuko amipere uratahura yuko umuntu atari sur place. Ikibazo canje n'urukura kinyishura niyo mpamvu negerezwa kuvuga. Ikibazo nakubajije nimba mwaradukuyemo kubera iki mwaturetse turagenda ko ndagerageza kwishura.
nivyo nako ndagerageza kwishura wakoze amavote utari muri finale nivyo nako ndagerageza kwishura amiko nimugerageze muzo murahana umwanya kugira kuko urumva jewe mudahanye umwanya amiko akacavugiramwo jewe namuretse aravuga kandi nari gusanga navuze nanje mu gihe ariko aravuga donc ukuntu bimeze gamiko reka tugaruke ukuntu bimeze Okay, ukuntu bimeze amipo haje critère zerekana yuko umuntu atatanze video muri gadere ntazoba muri bajya abantu bose yarakuwemo ni kuvuga amipo Mona Landry ntibigeze batsindwa muri iyi competition barakuwemo bivuye kuri babaye disqualifié bivuye kuri critère imwe ni nkuko umuntu atari présente muri arena ejo naho yari kuba yatwaye award ntayo bari kumuha bari bavuze ko aca ba disqualifié ni muri ajya ma critère nka irebe best influencer staff na jury surtout jury yabipanze uko umunyeshure kuri proclamation ni exemple nshatse kuguha yagize amanota mabi mu ndero échec en éducation ntibamubwira ngo ntuze kuza muri proclamation no n'ishure jewe nta FC Greta no kwandikira amipo n'umugenzi wanje ni umuntu numva muri industry wa mbere amipo uyu muntu uyu urumva nari kumubwira ni amipo n'ukuri ntuze shabro n'ukuri vraiment ndamba bisarisha ariko nkayirebe best influencer ya staff y'abantu bagiye hamwe bashize ikintu hamwe bavuze bati bata aba bantu bobone exclude the fees urumva jewe nkoresheje nk'amasantima nk'umuntu ndazi ko nari kuvuga ati no aba bantu barafise amazina batavumize mu basha abantu bubotwara ikindi kintu ugomba kumva nuko iyo ari ishure rya niko ndaguhaye example y'umunyeshure yatumutse kubera indero ntibamubwira ngo ntuze wiriguraza kuri proclamation ngo wowe warayobewe kubera indero ntibamubwira ngo kuri kuriga ngo kandi waramaze kuyoberwa kubera indero proclamation hama bakamubwira uko nta irebe best influencer award ni kuvuga Davina namumvise kandi vraiment ndabihangarira s'il vous plaît ngira sigaze nka 2 minutes kugira mvuge donc ndiko nishura amipo kuri ico kibazo c'uko ama video yabo niyo yatumye bavamo bikaba byafashwe ingingo na irebe staff na jury bakoraniye hamwe bisigura ngo nubwo hari kubamo umuntu umwe avuga ati nimubakuremwo yari ingingo yamaze kuza ni nkuko waba disqualifié mu yindi hanyuma ikindi amipo c'amavote amipo ikica amavote sinobesha n'ukuri yagumye akivuga kuva kare arayinsaba ariko amipo nukuri mu mavote uko wabivuze ushobora kuba wari imbere jawe mu mavote nayo nawe yumva ni muri jury ushobora kuba wari imbere ariko nashaka kumenyesha ko amipo tubihabiye hamwe yari yamaze kuba disqualifié bivuye kuri ya video ni kuvuga abo bantu ntibigeze basubira kuraba vote ntibigeze basubira kuraba CV baravye ko yamaze kuba disqualifié nuko je nabisiguriwe niko nanabisiguriwe muri staff bari bamaze kumudisqualifié niyo yari kuronka amanota menshi hanyuma ko bakwereka amavote ndabigusabiye baraza kuyakwereka vraiment ico kintu bagumye gisaba barayabikwereka LC urakoze ariko nubwo n'amavote nuko byari gukunda amipongira watahuye ko wari wamaze kuvamwo d'avance mu makitere bahaye jury we wari wamaze kuvamwo LC urakoze nagira ndakubwira ikintu kimwe umbabarira ariko wateguye evenement yitwa gute yitwa August yego cyane niwe yateguye irebe best influencer tikora video uyitange niyigeze ambwira ko navuye mu ihiganwa Greta niyigeze ambwira ko jewe navuye mu ihiganwa wowe niwigeze umbwira ko jewe navuye mu ihiganwa bara jewe sindi muri jury surtout oya ndiko nakubwira umbabari oya iyo jury twayimenye kuri finale ndabesha ariko mwari mubizi ko hari nawe wayisavye mu nama yego oya erega sibi ko jury ihaba erega sibi ko jury erega sinavyanse sibi ko jury ihaba ariko je ico ndiko ndakubwira mwerega nuko mutari nuri kuranyishura ico jewe navuze nje ndagusubiriyemo kino kibazo wateguye evenement yitwa August yarakwemereye ko ushiramo ama video August aratubwiye ati mukora izo video muzitange turazitanze ni erega n'umunyeshure wari kuratanga ibintu ngo vy'indero umunyeshure azi yuko afite amanota mabi mu ndero agenda azi yuko yayobewe
uracumva abazi yuko afise amanota mabi mu ndero ariko ariko mva amipo ngira nawe wanyubahirije reka ndakubahiriza hama izo video urabibonye ko bayipostinze kuri Irebe Best Influencer mbega jiri iyo jiri ntiyarabiye kuri zijya video bayihaye muri zijya video twarimo ntitwarimo mbega kubera iki ku ma platform yanyu mwapostinze muvuga yuko turi muri finale vy'ukuri twari muri finale twakuwemo canke abipo je namfisa akabazo nakubata kuvuga gatoya ego papa ukora ngo muvuga ngo mwaracere gutanga video mwari suppose gutanga sangapi ugasara umva nakoze sasa amasaha 2 3 Gilles urumva uko byagenze baravuze ati dere zo gutanga video nizi hama baranatubwira ati sangapi ushasangapi ariko turabitahura urumva batanze iminsi hama biri umwe 24 oya iyo minsi ngene bayitanze niyo ngiye gusigura hari iminsi bongeyeko amipo hari iminsi bongeyeko ariko bari batanze hariho n'iminsi bamongeye Greta iyo minsi ntimwatanga na video kandi